Nyob noj qab nyob zoo tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb, tsoom saib txhua tus. Hnub no peb rov qab mus muab ntaab dua na, tej xub ntaab no xyov yog ua li cas, yuav mus nyob kiag rau saum tiaj roob sab no na. Noj qab nyob zoo npaj sab saib nawb. Peb tus daim kas pheb ej tab tom yuav npaj muab na. Nyob zoo noj qab nyob zoo na, xub ntaab nyob kag ntawm tus ntoo yau no na. Kuv coj mej mus saib na tsoom phooj tsoom ywg na. Nyob kag tim hauv no na. Nyob no na. Coj nej mus saib na yom. Nyob kiag ntawd, nej pom los tsis pom ne no? Qhov nej pom no na, nyob qees tshaj plaws na, ti nkaus yuav los ti av na. Nyob tom ntoo no na, nyob tom ntoo yau no, no na. Npaj siab saib na, peb yuav muab tam sim no na yom. Nyob zoo na yom. Tsim no lub hnub tab tom yuav poob qho na. Lub caij no ces pos huab tshaj plaws na, hnub ces nyob puag saum no na. Hnub laj pliv puag tim npoo ntuj no. Li no paav kiag tau nqeeb na, paav kiag tau nqeeb rau ntawm teg khaub no na yom, zoo li no xwb na. Raws qhov nej pom no. Ntaab toj siab mas ntaab toj siab tiag lauj cov phooj ywg lauj, nyob puag saum tiaj roob siab siab no lauj. Xyov tej xub ntaab no xyov yog ua li cas ua li lauj, nyob puag saum tiaj no na. Npaj siab saib nawb. Saib nawb, saib nawb, saib nawb, mus nawb, mus nawb, mus nawb. Saib nawb. Zes tsaub nawb, zes tsaub nawb. Npaj nawb, ntaab nyob no nawb, ntaab nyob no nawb. Muab tib nawb, ua yuav dej paug li. Tej nplog no ces, tej nplog no ces ua zoo tshaj. Sib zoo tshaj plaws no cov phooj ywg nawb. Sib zoo nkauj kawg tshaj plaws. Ua thaij kom tib tib nej saib na yom. Sib zoo nkauj no na. Li no na. Raws nkaus li nej qhov nej pom no kiag, zoo nkauj tsis zoo mas zoo tshaj plaws li lauj. Hauv yog. Hu yug. Thaum hnab tso, thaum hnab tso. Muab txav ib kwv su xwb. Npaj siab saib na, npaj siab saib nawb. Yog, sib mas nrug lam xwb ncuj. Yog. Nkuj kiag. Siv tshuaj tsis siv tshuaj tsuas yog zoo li no xwb, leej twg ntshai ces peb muab ntab peb siv tshuaj zoo li luag tej no na. Nej saib na, ntab coob npaum li no. Koj txhob ua koj nkuj ntsis npam os. Yog tau kiag lauj. Hlais qhov no kuv sib, hlais qhov no kuv. Rag koj. Ua yau, tshwm tso, ua yau, ua yau. Ua yau. Mus lawm, qab tiag tiag ib tsoom phooj tsoom ywg na. Qab tshaj plaws. Hlais cov zwb xwb na, ces xub ntab nws nyob nws lwm zaus rov qab tuaj muab dua, nej puas tau paub npaum no? Yog nej tsis tau paub ces kav tsij los xyaum na. Tshaj plaws na, muab ntab li no na. Pais lawm. Ne, nej puas tau pom? Mus tsev lawm. Hais tias tau npaum li no zwb lawm. Tau kiag li no. Zoo li no xwb ces cov muab ntawm no chu los na. Muab ntab yooj yim npaum no na tsoom phooj tsoom ywg na. Noj qab nyob zoo na, sib ntsib dua lwm zaus peb rov qab sib yaum sib caum saib mus muab lwm dua xub na yom. Li no na yom. Twb pom los pab nias like rau thiab na, thiaj li muaj siab ua thiaj li muaj siab muab na yom. Yooj yim tshaj plaws.